od nadvožnjaka samo. Stroj do stroja, Sve da makine. Vidi makine, vidi makine. Koliko je tu nekad vagona bilo, majko moja mila. Sad gledaj, ovaj park prazan. Ništa. A jedino možda sad vamo ova Zagrebačka obala. Da, ako bude, vidit ćemo. Ako to bude, ali to su opet dobili stranci sad u koncesiju, znaš, tako da sad će biti kako će biti, ne znam.